Brawa. Czy jesteś, powiedz mi, czy wysłuchasz, co w mym sercu tkwi? Może myślisz, ty nędzarko, jak do mnie mówić śmiesz? Widzę twoją twarz i myślę, że nędzarką byłaś też. Chleb co dzień daj, tym co w pogardzie po śmierci potrwa. Daj nadzieję, bo gdy ty zawiedziesz, to zbawi. Proszę, któż o to dba, gdy w oku tak wielu biedniejszych niż ja. Boże, swym dzieciom daj nadzieję, bo gdy ty zawiedziesz, to zbawi ich kto. Zbaw tych, co znają rozpaczy. Brawa, brawa, brawa.